Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Natalya Varban, Stepan Kuroglu adına gimnaziya başın yardımcısı terbiya etmäk uurunda. Zaman hayır olsun, Natalya Stepanovna, çok saa olun. Ani bakmadan, ani vardı büün uroklarınız, geldiniz hep kadar, katılêrsınız büünkü bizim kolvermemizä. Zaman hayır olsun. Saa olun, ani teklif ettiniz bizi. Konstantin Gerasimov, Stepan Kuroglu adına gimnaziya sekizinci klasın üürenicisi. Zaman hayır olsun, Konstantin, sizä dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da barabar üürediciylän geldiniz, büün katılêrsınız bizim programamıza. Zaman hayır olsun. Hem dä üçüncü musaafirimiz bu İvan Yuvarlak, Kuroglu adına gimnaziya sekizinci klasın üürenicisi. Zaman hayır olsun, İvan, sizä dä. Zaman hayır olsun. Saa olun, ani katılêrsınız büünkü kolvermemizä. Sizä saa olasınız. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, saygılı bizim musaafirlerimiz, programanın çeketmesindä isteerim haberlemää bizim siiredicilerä, ani geçän cuma günü Stepan Kuroglu adına gimnaziyasından üürenicileri bulundular Gagauziya radio televizionunun cümnä kampaniyasında, nicä gagauz televizionunun, ölä dä gagauz radionun studiyalarında tanışıp, nicä programalar hem dä haberlär yazılêrlar. İlktän teklif ederim siiredelim süjeti, nasıl bu gezinti geçti kampaniyamızda, ondan sora ilerledecez konumuzu. Komrattaki Stepan Kuroglu adına gimnaziyasının edinci, dokuzuncu klasların üürenicileri siftä gördülär, nicä GRT cümnä kompaniyasında televideniye hem radio işleer. Kompaniyanın çalışannarı uşaklara televideniyenin hem radionun işlemäk sistemasını açıkladılar. Kameraları, mikrofonnarı, studiya tedarlıklarını hem montaj odalarını gösterdilär. Üürenicilär meraklan gözlettilär, nicä jurnalistlär süjetleri hazırlêêrlar, götürücülär programaları yazêrlar, televizion operatorları da yayını götürerlär. Çok yıl istärdim buri gelmää. Bana pek meraklıydı, nicä geçer proţes bu studiyada, nicä insannar çalışêrlar, naşey yapêrlar, naşey götürerlär. En zor televideniye işindä bu oturma aparaturada. Lääzım sesi vermää hem dä resimni. Özel meraklan körpä musaafirlär intervyu yazmasına katıldılar. Onnar kendilerini jurnalist rolündä denedilär, soruşları sordular, respondentin cuvaplarını kameraya yazdılar. Çoyuna deyni hepsi bunnar ilk denemeklär mikrofonun hem obyektivin önündä oldular. Ne düşünersin GRT için? Bän düşünerim, burası çok ii bir ermiş. Bän görärdim bunnarı televizionlarda, haberlerini. Şindi geldim burada, gördüm burada nicä çalışêr insannar, nicä emek vererlär. Burada bän üürendim, insannar çok fazla emek vererlär haber yapmak için, bizä bir şeylär üüretebilmek için. Eni işlär açtım. Operator olmaa zor iş, neçinki lääzım kullanmaa kamerayı. Operator işi o bir resimci işi. Üürenicileri öndercilik edän Natalya Varban söledi, ani bu takım buluşmaklar yardım ederlär uşaklara zamandaş dünnenin tehnologiyasını görmää. İlerleder onnarda meraklı jurnalist, götürücü, operatorluk zanaatlarına. Ayırdım uşakları edinci, sekizinci, dokuzuncu klaslardan. Dedim, gelmää bu gezintiyä radio, televiziona. Onnar içindän görsünnär reportörların işlerini, görsünnär, nicä zanaat geçer içindän, zorlukları, ilinnikleri, hem işitsinnär gagauz dilini taa çok. Bän bilerim, ani gagauz radio televizionu bizim adetleri hem tradiţiyaları kullanêr yıl-yıldan, çoktan. Onnar söleerlär hepsicini hem uşaklar, bakıp o televizionu ya da radio sesleyip, onnar işiderlär hem annêêrlar bizim gagauz içindä ne iş gider içindä. Natalya Varban adadı, ani Gagauziya radio televizion kompaniyasına gezintilär üürenicilärlän tradiţional olaceklar. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Te bölä. Siz bulundunuz Gagauziya Radio Televizionunun cümnä kompaniyasında geçän cuma günü. Gördünüz kendinizi. Bir taraftan not alêrsınız, nasıl gagauz dilindä lafedersiniz. Elbetki, ilk soruşum olacek üürediciyä. Natalya Stepanovna, söleseniz, ne soy davaları siz sayêrsınız prioritet işinizdä üürenicilärlän? Bän sanêrım, ani hem ilk dava, ani biz koyêrız üüredicilär kendi uşaklarının önünüzä, o bilgi. Ama biz geldiyken bu Gagauz Radio hem ekskursiyaylan, gezintiylän, biz istedik uşaklara göstermää hem içindän, nicä işleer bu kompaniyanın işçileri, zanaatçıları. Hem bän bilärdim, ani onnar sözleşerlär ana dilimizdä, gagauz dilimizdä. Bän isteerim, ikinci dava, ani var bizdä gimnaziyada, o kaybetmemää bizim ana dilimizi. Biz savaşêrız uşaklarlan içindän hem taa çok göstermää bizim adetlerimizi. Hem onnar bilsinnär, nicä yaşardı bizim dedelerimiz, nicä yaşardı bizim ihtärlarımız, hem ne soy iş gidärdi taa ilktän, nicä biz etiştik bu uura. Ana dilimizdä bizdä hem prioritet. Bizim gimnaziyada ana dilimiz bizim ilk prioritetimiz. Biz isteeriz, bizim uşaklar açık lafetsinnär gagauz dilindä. Sakınmasınnar, ani yapaceklar bir yanlış ya da bir şey. Biz yaşarkana üüreneriz. Yanılmêêr sade o insan, angısı işlämeer, deerlär. Konstantin, söleseniz, ne en pek beendiniz bu ekskursiyadan, angısını geçirdiniz burada geçän cuma günü? Bu ekskursiyada bän beendim durumu. Burada pek islää insannar, angılar becererlär lafetmää gözäl gagauzça. Onnar vererlär bana fikir, göstererlär, nicä nasıl hepsini yapmaa. Burada bän pek beendim burada durumu, burada gözäl ruhu var. Burada hepsi geçer pek gözäl. Bana pek önemli. Hoşuna geldi. Da. Ölä bän annadım. Pek islää, bekim ileri dooru kendi yaşamanızı, kendi zanaatınızı bundan baalayacınız. İsteerim sölemää jurnalistikaylan, çünkü pek meraklı bir zanaat. Herzaman ilk bilersin, neredä ne olêr. Ondan sora, çünkü biz Gagauziya Radio Televizionunun cümnä kompaniyası, biz dä, nicä söledi Natalya Stepanovna, ilk bizim davamız ilerletmää, zenginnetmää, genişletmää hem dä korumaa bizim ana dilimizi. Bu çok eder, çünkü herbir gagauz, herbir insan mutlaka lääzım bilsin kendi ana dilini. Bu sırada biz dä lääzım bilelim. Çünkü bu dil bizä geçti bizim analarımızdan, bobalarımızdan, bizim maalelerdän, ölä mi? Biz dä lääzım kendi sıramızda onu ilerletmää, kendi uşaklarımıza geçirmää, onnar da kendi uşaklarına bölä evlat boylarından bizim dilimiz, adetimiz, kulturalarımız sade var nasıl ilerlesinnär. İvan, ne en pek kaldı sizin aklınızda ekskursiyadan? Olmaa operator, bana o pek beendi, neçinki orada yok naşey. Operator, bilersiniz siz, ani taşıyêr bir büük kamera. Onda ştativ. O geler barabar korrespondentlän, söleyecez, çekilerä. Ölä mi? Ne var, deyecez, bir toplantı olarsaydı, o kameraylan işleer. Hepsini o görer gözdän da çıkarêr kameraya. Ne ona söleer korrespondent. Bu pek meraklı, çünkü onun işi baalı resimnerdän, ölä mi? Ne biz göreriz televizionda, o resim. Onu çıkarêr operatorlar. Bunu mu beendiniz siz? Osa taa ziyadä beendiniz tekst mi yazmaa? Operator. Operator işini. Bän annadım, ani İvan ileri dooru, isteerim sölemää, gimnaziyadan sora baalayacek kendi yaşamasını operator işinnän, ölä mi? Ölä. Bizä lääzım operatorlar herzaman, sanêrım, ani Allahın yardımınnan etişecez o vakıda da, açan başaracınız okulu, üüreneceniz ileri dooru da, sora geleceniz, baalayacınız kendi yaşamanızı maasuz Gagauziya Radio Televizionunun cümnä kompaniyasında operator işinnän. Natalya Stepanovna, söleseniz, nesoy gimnaziyada tuturulêrlar hem dä ilerleerlär adetlär, angıları baalı Stepan Kuroglunun adınnan? Her kerä, her yılın büük ayın 9-unda biz teklif ederiz musaafirleri, zerä biz bileriz, ani Stepan Kuroglunun duuma günü. Hem savaşêrız yapmaa uroktan dışarı meropriyatiyalar, çok dartışmak yapêrız şiir tarafından. Hem savaşêrız göstermää türlü meraklı işlär, ani getirdi bizim dilimizä Stepan Kuroglu. Biz savaşêrız göstermää onu, ani o çok bir meraklı insandı. Hem savaşêrız bulmaa o insannarı, kim işledi onunnan ya da çok yakın yaşadı mı, bir iş mi bitirdi. Onnar annatsınnar, ani uşaklar işitsinnär o insan için, o adam için, o çok büük, gözäl adam için çok islää işlär. Ani o savaşardı ilerletmää bizim dilimizi. Ani o yazardı çok şiir bizim ana dilimizdä. Hem o istärdi ana dilimizi işitsin bütünä dünnä. Halizdän ölä dä var. Konstantin, nicä taa ileri söledim, geçän cuma günü siz bulundunuz ekskursiyada Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasında. Bilersiniz mi siz, ani bu tek kompaniya dünnedä, angısı 24 saat yayınnêêr gagauz dilindä? Bän bunu bilerim, ama bizä söledilär, ani vardı ölä vakıt, angısında pakıcım 1 saat gidärdi bu program. Ama yavaş-yavaş biz etiştik bu uura. 30 yıl şindän zeedesinnän geçti, biz etiştik o uura, ani biz yayınnêêrız 24 saat. Gecä-gündüz söleyecez bizim paalı ana dilimizdä. Da büünkü gündä zor bilmää hem dä üürenmää kendi ana dilini. Çünkü şindi hepsi var: literatura, kiyatlar da, dergilär dä, filmlär dä, girersin internetä da gagauz dilinnän karşı gelersin. Çok var. Kolay. Ama biz açan çekettik, bişey yoktu. Da biz savaştık korumaa, ilerletmää, zenginnetmää bizim ana dilimizi da etiştirttik onu büünkü günnerädän. Ne sizä söleer ana dili? Ana dili, o benim vatanım. Buradan diil lääzım gitmää, lääzım burada yaşamaa. O bizä verer nasaat, o bizim ruhumuz. Burada lääzım kalmaa. Bän isteerim, ani benim uşaklarım olsun burada, bilsinnär ana dilimizi. Neçinki o bana pek paalı. Bän istämeerim unutmaa bu dili, o pek gözäl. Angı dildä evdä lafedersiniz ana-bobanızlan? Yakışır. Taa çok gagauzça. Bravo. Soruşum olacek İvana, çünkü üürenersiniz ölä bir okulda, angısı taşır gagauz yazıcının, ölä mi? Şaircinin Stepan Kuroglunun adını. Ne bilersiniz Stepan Kuroglu için? O işledi direktor şkolada. O yazdı çok-çok masal, şiir. Neçin mutlaka herbir gagauz, deyecez, lääzım bilsin kendi ana dilini? Neçinki o bizim vatanım, o bizim geçmiş zamanı, onu lääzım üürenmää. Natalya Stepanovna, söleseniz, ne soy toplantıları geçirersiniz, angıları dooru-dolu ana dilin üürenmesinä, gagauz halkın kultura hem dä adetlerinä? Çok yapêrız toplantı, yapêrız master-klas, neredä üürederiz gagauz oyunnarı. Her yılın üçüncü, dördüncü klaslar hazırlêêrlar kolada adetleri hem gezerlär klastan klasa, çalıp o şiirleri, gösterip bizim halizdän adetlerimizi. Nicä gezärdi bizim evelki, biz giineriz, giidireriz uşakları, gözäl alêrız torbaları, nicä lääzım. Üüredicilär dä hazırlanêrlar, üürenicilär dä hazırlanêrlar. Onnar bekleerlär bu günü, ani uşaklar gezsinnär. Klastan dışarı meropriyatiyalar, gagauz söleişleri, nicä siz bilersiniz, gagauz söleişleri, masalları, sora türlü dartışmaklar, neredä olêr, ani uşaklar söleerlär şiirleri, annadêrlar, da biz jüri koyêr er, ani uşak gözäl mi annattı, nicä annattı. Türlü meropriyatiyalar çok. Yıl-yıldan hem her ayında var bizim kendi toplantılar, angıları biz lääzım yapalım bu ana dilimizä din olsun taa çok hem taa meraklı. Bän sanêrım, ani diil dooru olacek, eer büün anmarsaydık Vera Afanasyevna Arakelänı, angısı çok yıllar çalışêr bu ikinci okuldan taa ileri sölenärdi, şindi Stepan Kuroglu adına gimnaziyası. Onun hatırından büünkü günnär sizin üürenmäk okulunuzda var muzey, pek käämil muzey. Neredä, alim, yalan sölämeyim, 300-dän zeedä sizdä eksponat orada var. Tamam. Onun hatırından sizdä var käämil biblioteka. Onun hatırından sizdä pek gözäl gagauz dili öter. Çünkü bilerim bu insanı, bir programa yazmadım onunnan, ama isteerim sölemää, ani pek perspektiv, hem dä pek çalışkan, hem dä pek üürenmiş üüredicilär Stepan Kuroglu adına üürenmäk okulunda çalışêrlar. Çünkü bu kadar gözäl gagauz dili ötsün, nasıl öter sizin okulunuzda, bu çok eder. Çok erdä gezeriz, göreriz, hepsi üüredicilär çalışêrlar. Ama duyulêr, açan insan koyêr bütün üreesini hem dä bütün canını kendi sevän işisinä. Çünkü söleeriz adetlär için, Konstantin, en sevän sizin adetiniz ne soy? Kolada hem hey-hey. Ne için? Nu, bu günnär pek önemli. Bu gündä uşaklar gezerlär evän-evä, söleerlär, annadêrlar şiirleri. Onnara vererlär konfeti, bomboni vererlär, vererlär para. Bu kovrik vererlär. Bu pek islää zanaat. Bän pek beenerim bu adeti. Siz kendiniz katılêrsınız mı bu gezintilerä, ani geçerlär bu yortularda? Katılêrım. Ne duyêrsınız o zaman? Sevinmelik. Bravo. Hep bu soruşum olacek İvana da. Ne soy adetlär en pek sevindirerlär bizim sürücü üüreniciyi? Bana da Kolada hem hey-hey, ama neçinki biz toplanêrız bir grupa. Çocuk? Da hepsi üürenerlär bir şiir, da açan söleriz onnarı da. İnsan şennener, taa da keyfin olêr, taa da halın olêr. Sevinersin, ani kaldı bizä, bizim analarımızdan, bobalarımızdan, dädularımızdan, babularımızdan bu gözäl adet, angısını biz dä büünkü günnär kullanêrız, ölä mi? Ölä. Natalya Stepanovna, söleseniz, ne soy büün Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında baş bölümnär terbiya etmäk işindä? Türlü baş bölümnär. Biz savaşêrız, olsun taa çok toplantı. Uşaklara deyni olsun interesli. Onnar da katılsınnar, kalmasınnar geeri, kalmasınnar aşaa. Onnar bilsinnär, ani Stepan Kuroglu adına gimnaziyada çok savaşêrlar üüredicilär dä, üürenicilär dä, deyni bizim dilimiz kaybelmesin. Havezlän onnar üürenerlär, afedin, üürenicilär bizim ana dilimizi. Ne duyêrsınız o derslerdä? Havezlän, ama büünkü gündä taa çok zor oldu. Neçinki uşaklar az lafederlär aylelerdä gagauz dilini. Yıl-yıldan te uşaklar gelerlär, bän alêrım ilkinci klastan dördüncü klasatın. Bän görerim, ne zor uşaklara lafetmää hem konuşmaa gagauz dilindä. Belli ki, ani bu halizdän, ani aylelerdä taa az lafederlär gagauz dilindä, taa çok rus dilindä. Da uşaklar, işidip gagauz dilini, çok zor söleerlär geeri benim söleyişimä cuvap. Bundan çok zorluklar var. Siz nicä üüredici bu uurda söleseniz, ne soy çıkış var nasıl yapmaa? Bän isteerim hepsinä, bütünä Gagauziyanın insannara, kim bakêr, bakacek bu programayı, teklif edeyim hem söleyim analara, bobalara. Lafedin uşaklarlan gagauz dilindä. Birär eşik, birär, bir, iki laf, iki, üç laf gündä uşaklar toplêêrlar çok boşça kendi başınızda da. Açan gelip onnar okula, onnara taa ilin olêr, taa kolay. Çünkü bizim ana dilimiz her ilk klastan dokuzuncu, 12-nci klasadan var. Biz onu kaybetmemää dä insan, açan uşaklar 12-nci klasta ayırêrlar bakalavrada gagauz dilini. Bu çok hodul bizä, deyni üüredicilerä. İsteerim, çok lafetsinnär, sölesinnär, annatsınnar, nicä bizim adetlerimiz geçti, nicä yaşardı babularımız, dädularımız, nicä onnar küçükkenä yaşardılar da nicä gezärdilär. Lafedin gagauz dilindä. Siz, bän dooru annadıysam, istediniz sölemää, ani uşakların zeedesi lafetmeer evdä gagauz dilindä. Lafetmeer. Lafetmeer. Taa çok zeedesi lafetmeer. Taa çok lafederlär rus dilindä. Bu çok zor bizä deyni. İleri diildi bölä. Diildi, taa çok uşaklar gelärdilär, te bän aldım çocukları, onnara taa kolay lafetmää, sözleşmää bizimnän gagauz dilimizdä. Bekim hepsi lafları biz bilmeeriz, ama hep okadar taa ilin. Ama şindiki uşaklar, ani gelerlär okula, onnara zor. Zor. Bän sanêrım, burada lääzım ana-boba ilk çeketsinnär evdä lafetmää kendi uşaklarınnan. Taa okula gidincä uşak 7 yaşınadan. O sesleyip o dili, onda çok kalêr kafasında. Elbetki, uşak şindi geler hazır okula. Evet, onnar küçükkenä taa çok tutêrlar aklısında o lafları, o dilleri, ani işiderlär. Büüdükkenä taa zor. Kaplêêr uşak taa zeedä küçükkenä, dooru sölediniz burada. Ani uşaklar lääzım lafetmää, ama çoyu insannar giderlär sınır aşırı işlemää, o üzerä ani kazanmaa, bakmaa kendi uşaklarını, büütmää, üüretmää, da onnar kalêrlar, söleyecez, hısımnarınnan, bekim onnar bilerlär gagauz dilini, bekim bilmeerlär. Tamam da lafetmeerlär gagauz dilindä. Da lafetmeerlär gagauz dilindä. Bu alezdän çekeder problema peydalanmaa. Çok, çok problema var. Gün-gündän çok problema var. Biz onu açıklêêrız. Onun için biz bizim okulumuzda yazın yaptık lingvistik okulu, neredä biz uşaklarlan lafedärdik sade gagauzça. Türlü toplantılar, türlü master-klaslar, gelärdi bizä musaafirlär, angıları sade gagauz dilindä sözleşärdilär onnarlan. Çok interesli geçti. Bän sanêrım, ani bölä lingvistik okulları lääzım her yaz yapmaa. Elbetki, taa fayda olacek. Taa fayda olacek. Onnar işideceklär taa çok ana dillerini dä lafedeceklär ana dilindä. Onnar, söleyecäm, ani diil sade lääzım lafetsinnär evdä ana dilindä, ama buluşup dostlarınnan da. Ne kadar taa çok onnar lafedeceklär, o kadar taa hızlı onnar üüreneceklär dili. Hem dä o kadar taa zeedä kalacek onnarın akıllarında. Tamam. Konstantin, gagauz dili predmetindä hepsini mi annêêrsınız, ne söleer üüredici? Naşı bana verer fikir, bän hepsini annêêrım. Ama açan bän istämeerim annamaa, bän annamêêrım. Bölä dä olêr, ani istämeersiniz annamaa, ölä? Açan diil pek interes. Var nicä söleyäsiniz büün, ne soy tema o kadar diil interes sizä? Sekizinci klasta, ani siz istämeersiniz zorlatmaa fikirinizi. Grammatika bana zor. Grammatika. Bän beenerim literaturayı, beenerim lafetmää, ama grammatika bana zor veriler. O bana veriler islää, ama bän istämeerim onu üürenmää. Lääzım olacek ileri dooru yaşamanda, ne soy da isteysän, istämeysän, hep kadar lääzım olacek ileri dooru. Beki, ama bana geler, ani grammatika gagauz dilindä diil lääzım olacek. Bu diil dooru, bän sanêrım, ani sayêrsınız bölä. Grammatikasız nereyi? Grammatikasız biz lafedämeyeceydik dooru. Grammatikasız yok neyanı. Kıpırdanma erimizdän yok nasıl. Hepsi çekiler ondan. Ne söleyecek İvan bu iş için? Seversiniz mi gagauz dili predmetini? Bän taa çok söleerim gagauz dilindä, neçinki bu gagauz dili urok. Ama rusça annadêrlar uşaklara, ani annamêêrlar gagauzça. Onnarı üürederlär da onnar pek prost lafederlär gagauzça, ama bän söleerim gagauzça. Bän hepsini annêêrım, ama annamêêrım bir iş, açan uşaklar gagauz ayledä duudular, da onnar gelerlär okula da bilmeerlär dili. Deyecez, ha başka aylelerdä uşaklar büüdülär, neredä ana-bobaları bilmeer. Neredä işitmedilär o ana dilini. Elbetki. Ama açan sän büüyersin gagauz aylesindä, sän mutlaka lääzım biläsin. Malisi mi, dädusu mu, kim, lafederlär gagauz dilindä, bän sanêrım. Neredä biz var nasıl etişelim bizim dilimiz, dinimiz, kulturamız, dinimiz olmarsa da? Ozaman bizim halkımız da ilerlemeyecek. Dilsiz halk yok. Annêêrsınız, neçin lääzım dil? Dil grammatikasız yok nasıl olsun. Onun için, Konstantin, dava verdik bu studiyada bir, sanêrım, Natalya Stepanovna benimnän kayıl. Çıktıktan sora bu programadan, sanêrım, ani sizä o annadacek, neçin taa lääzım o. Natalya Stepanovna, ne soy siz not alêrsınız terbiä etmäk uurunu sizin gimnaziyada? Bän sanêrım, ani üüsek uurda. Biz işleeriz, biz yapêrız kendi işimizi o gimnaziyada. Biz savaşêrız üzümüzü kirletmemää, hem uşakları üürederiz, nicä belli ki lääzım bilsinnär herbir bilgiyi, savaşêrız onnara yardımcı olmaa zorluklarda, gideriz onnarlan barabar. Hem savaşêrız, çünkü büünkü program bizdä ana dilimiz için gider, ana dilimizi ilerletmää. Hem çünkü kaldı bir buçuk ay, söleyecez, yılın bitkisinädän. Ne soy plannarınızı kurdunuz yılın bitkisinädän? Çok planımız var, çünkü gagauz programamız çok büük. Savaşacez adetlerimizi kullanmaa, isteeriz yapmaa bir tombarlak masa buluşma Kristova Natalya, Aleksandra Afanasyevnaylan. Evet, var davamız buluşma Angelin gimnaziyanın adına uşaklarlan, annatsınnar bizä bu adam, büük adam için. Çünkü gagauz dilindä çok var tombarlaklar, var master-klaslar, ani o gimnaziyada lääzım olsunnar. Hem dä büün sizin var kolayınız, çekecäm, Konstantin, sizdän programanın sonunda danışmaa o üürencilerä, angıları isteerlär üürenmää gagauz dilini, kendi ana dilini, ama nesä onnarı durgudêr. Kollektiv. Açan uşaklar lafetmeerlär gagauzça, yok ölä, yok haves lafetmää gagauzça. Açan hepsi lafederlär rusça, onnar annamayaceklar, ani sän söleyecän gagauzça, da sän hep lafedersin rusça. İvan, hep bu soruşu sizä dä koyacam. Ne büünkü günnär isteersiniz sölemää o uşaklara, o üürencilerä, angıları, söleyecez, isteerlär üürenmää bizim ana dilimizi, ama ilk adımnar yapmêêrlar bu uurda? Neçinki analar, bobalar lafetmeerlär uşaklarlan gagauzça. Lääzım lafetmää onunnan da onnar hepsi üüreneceklär. Saa olun. Benim kollegam Aleksandr İlyev gösterer, ani bizim programamız yaklaştı sonuna. Ne isteerim sölemää, çok saa olasınız, ani buldunuz vakıt, geldiniz, annattınız kendi gimnaziyanız için, nasıl ilerleer, zenginneer bizim ana dilimiz. Bu çok eder, koruyunuz dilimizi, koruyunuz adetlerimizi, koruyunuz bizim kulturamızı, koruyunuz bizim dinimizi. Da sade ozaman bizim halkımız ilerleyecek hem dä olacek. Dooru. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Natalya Varban, Stepan Kuroglu adına gimnaziya başın yardımcısı terbiya etmäk uurunda, çok saa olasınız. Konstantin Gerasimov, Stepan Kuroglu adına gimnaziya sekizinci klasın üürencisi, çok saa olasınız, Konstantin. Saa olun sizä dä. Hem dä İvan Yuvarlak, Kuroglu adına gimnaziya sekizinci klasın üürencisi, çok saa olun sizä dä. Sizä dä saa olasınız. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.